I remember one day, it's Yankuba who called me. Yankuba who? Yankuba Touray. What did he say to you? Yankuba Touray, he said to me that, "Kani, where are you?" I said, "I'm at home." He said, "Okay, don't worry. Are you called by these people?" I said, "Which people?" He said, "TRRC." I said, "Yes." He said, "Okay, I was also, you know, invited by them. But don't worry, forget about them. Yes. So, hope you didn't tell them anything." I said, "Sir, anything they ask me, I will tell them." He said, "Forget about them. They can't do nothing to you." I am not going to testify regarding that, please. I invoke my constitutional immunity on all those issues. Mr. Touray, I warn you that this is not the place to raise the issue of immunity. If you want to raise immunity claim, you take it to the High Court. Let me just finish. This is a truth commission. It's not a civil or criminal proceeding. It is, in fact, not a legal proceeding. So the claimed immunity does not apply to a fact-finding mission by the Commission of Inquiry. Counsel, I still stand by my position that I invoke the constitutional immunity. The Constitution is the supreme law of this country. Any proceeding that is against the 1997 Constitution, I am not going to testify and I will not answer any questions. I am leaving. I am leaving. I am leaving. M baadiŋolu, kibaaroo naata miŋ ye a loŋ ko a bota Standard Newspaper. Standard Newspaper itelu le ye a yitandi ko Yankuba Touray, Justice Ibrahima Jaiteh miŋ ye a loŋ ko a be High Court, a ye Yankuba Touray la kiitiyo tee. A ye a yitandi ko Yankuba Touray kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le laata a la ko a daa bulata faaroo kono miŋ ye a loŋ ko wo le keta Ousman Koro Ceesay la cabinet minister miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Jammeh la mansakundaa kono 1995 saŋo kono. I ko Yankuba Touray, Justice Ibrahima Bah Jaiteh a ye kiitiyo miŋ tee, wo lemu Yankuba Touray a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a faa la le, faaroo ɲiŋ be ke la ɲaadii le. Ali bula Active TV nooma, ŋa naa wo kibaaroo bondi ali ye ɲooto. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ Yankuba Touray le la miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ APRC mansakundaa kono. Yankuba Touray moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too kuyaata anduŋ fanaŋ kaŋo laata a la ko cabinet minister miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Gambia bankoo kaŋ Jammeh la mansakundaa kono 1995 saŋo kono, Ousman Koro Ceesay miŋ ye a loŋ ko a foota niyo la. I ko moolu le ye a faa. Yankuba Touray a too fota wo moolu kono. I naata kisikisiroolu ke. Kiitiyo keta, kiitiyo loota ɲoo kaŋ, kendeke, kendeke, kendeke. A siyaata sanji kiliŋ ti ɲiŋ kiitiyo be keriŋ. Yankuba Touray moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ de Justice Ibrahima Jaiteh a la kiitiyo tee le, a ye a yitandi ko Yankuba Touray moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i be a faa la le, anduŋ a be faa la ɲaadii le, wo lemu i be a deŋ na le. Justice Ebrima Bah Jaiteh delivered a judgment involving the criminal trial of the state against Yankuba Touray, former junta member, participated in the murder of Ousman Koro Ceesay, former cabinet minister. M baadiŋolu, Yankuba Touray, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a dunta a niŋ Gambia mansakundaa le teema. Ousman Koro Ceesay la faalaa, mansakundaa le Yankuba Touray samba kiitiyo la, kiitiyo felenti saayiŋ saayiŋ teŋ. A ye a boyindi i ko Yankuba Touray be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a faa la le. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ i naata hadamadiŋyaa la karoo la, niŋ i naata Gambia diŋyaa la karoo la, a balafaa warata, bari niŋ i naata luwaa la karoo la, luwaa wo le ye a tinna i ka a fo a meseyaata le. Luwaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a muka moo tu jee. Luwaa ate muka moo tu jee, luwaa ate naata ɲaadii le, a be n teema baŋ, a maŋ bee ma baŋ. Luwaa ka a taamandi wo le ɲaama. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata, bari n si luwaa fanaŋ na karoo la juubee jee. Yankuba Touray, m be duwaa la fo Ala maa a taadulaa si fisiyaa a bodulaa ti. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. Standard Newspaper wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋteyaa muta wo le bulu. I ko kiitiyo teeta bii. Justice Ebrima Bah Jaiteh, High Court, a ye Yankuba Touray la kiitiyo tee ko Yankuba Touray be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a faa la le, anduŋ i be a faa la ɲaadii le, i be a deŋ na le. Ala Maarii, Gambia bankoo, Ala ye kayiroo jiidi jee. Ala Maarii, ŋa ɲaatiliŋ kata feŋ muŋ na, a ye naa kayira kono, ŋa duŋ a kono kayira kono, a ye baŋ kayira kono. Gambia ye mansoo soto miŋ ye a loŋ ko a be Gambiyanoolu la bataa loŋ na, anduŋ fanaŋ a be Gambiyanoolu maakoyi la. Yankuba Touray la ɲiŋ kuwo, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Moo jamaa le be comment kaŋ, m be commentolu je kaŋ on Standard Newspaper, i ye muŋ post, anduŋ fanaŋ dulaa jamaa le to miŋ ye a loŋ ko ŋa a je jee moolu be comment kaŋ, kendeke, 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 moolu be i la balafaalu yitandi kaŋ. A balafaa warata, tooɲaa, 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 tooɲaa. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. M be duwaa la Yankuba Touray, fo Ala maa, Ala si a taadulaa fisiyandi a bodulaa ti. This is all I have for you today. This is Active TV Update. Immunity claim, you take it to the High Court. Let me just finish. This is a truth commission. It's not a civil or criminal proceeding. It is, in fact, not a legal proceeding. So the claimed immunity does not apply to a fact-finding mission by the Commission of Inquiry. Counsel, I still stand by my position that I invoke the constitutional immunity. The Constitution is the supreme law of this country. Any proceeding that is against the 1997 Constitution, I am not going to testify and I will not answer any questions. I am leaving. I am leaving. I am leaving. Bii de xam naa ne koroog Yankuba dafa yabaate. Bii passé yabaate bii, amul dara lu moo def. Nga ni fi nit yi nekkee, suñ ko bàyyee mu génn si fii du baax de. Nit yaa ngi mer de. Waaye xam naa ne bii dafa yaba moom, respectut TRRC, respectut Gambian si, respectut kenn. Lii passé na lii. Lii mooy lan? Waxal nga ne doo wax. Waxal nit ñi dégg from you li nga am pour wax. Fu Sana waxee, ñoo wax dëgg, yow doo wax dëgg. Bii passé na yabaate. Anyway, ñun de ñu ngi fii di ko xaar daal. Yankuba doesn't deserve respect from we the Gambian because he's a murderer and we don't need him anymore in the system. We don't need people like Yankuba Touray in our system. Never again. Never again. Never again. Never again. We will take everything according to law, but if anybody disrespect, we have to show him. We don't like you. Yes, we have to show him. We have to show him. Mun na problem o, mun na i ma handcuff? Ni moo le kuu ke, i ka i handcuff le. Mun na i ma handcuff? Him in front of everybody. I ka treat ko somebody big. A maŋ big. We are all all ordinary Gambians. My friend. They have to disrespect him because I disrespect, like, everybody disrespect. He disrespect all Gambia. I mean, yeah, they have to handcuff him. You understand? They have to come and they have to throw him inside the truck. And he's a murderer. Because he's a murderer. He doesn't deserve respect anymore. He deserve no respect. Na fii ñépp a mer, ñépp a mer. Yankuba Touray na génn si doomi aadama yi fii, ñépp dañ mer. Yankuba Touray fa rey ay doomi aadama, ñim rey ay nit lañ, ay jullit lañ comme moom. Understand nga? Lu ñoo ñaan luwaa bi mooy na def luwaayam, na def mbiram. Loolu la ñoo ñaan. Fu mu nekk ñun ñépp a mer. Man maa ngi nii, dama doon jaay, ma tëj suma bitik bi ñëw fii. Na Yankuba Touray génn, nam génn, loolu la ñoo wax. You understand? We will never allow the government to let Yankuba to walk free again. This guy has to go to jail for killing innocent Gambians and for refusing to talk to the TRRC.